Tuñí zano niki ehón channel gorón, Facebook mazé video upload gorón, content ókkol create gorí de. Toi iín cúru gorí somot tuáñre hone promote beci goijjíl, yá bade tuñí maincóttu hondilla giya ókkol saitá, support ókkol saitá, keéngorí ere tuáñr page grow ói aiccé, enor bade kessú hona. Foila cúruttu aññí ziyán añár page or mehénnotor sombonde aññí hámaha zani, becók. Zeén niki eilla promote no, añár video uare, añár channel ore honó zone ekka service gorí dona, añár channel ore oinno oinno báiye ende video banaiyére tulí dona, eilla request añára no gorí. Eilla goijjí añár video banaibar somot mazé ate hasót hoggúa báiyain, hoggúa fuañijja ókkolor modot loiyí. Zeén niki film scene shooting goittám añára. Film scene cóñço cóñço mikká koumor uore message hísabe ekkán video banaitam. Inor mazé ate hasór maincóre ki goittám, ate hasór dóro fuañijja fuain ókkol koumor manúic involve goittám. Aññí uggúa film shooting gorír, tóile ekka añáre sáñti dona. Mogor ibá no gorí, bái, aññí uggúa channel kúilli, añár channel or mazé follower no ór, añáre ekka promote gorí dona. Añár channel ore ekka dec duniyar mazé dahón, ekka follower ó fán, yián no gorí. Toi endilla wa. Onor content zodi tará dahá dile onor gán añáre ki follow gorí wa, buijjó na? Yián ó ar ekkán ziyán zana asé area, añár knowledge or mazé ziyán asé. Yián or mazé foila cúruttu nizor ekkán dignity homi zagói. Yes. Insánor zindigir mazé insánolla beggúnottu ore ze ekkán damola jinis asé, yián óilde nizor dam. Yes. Tui uggúa channel kúillo, tui 3 mac mehénnot goró. Yá toba 3 macore tui 36 gúnna maró. Yáni 3 bosór. Yes. 3 bosór mehénnot goríyore tui uçó. Tuáñr dam táibo. Tui zodi añár channel or mazé follower kán abarer, mogor ore ham no goró, tui video upload no dor, hom dor. Zedún video upload no goré, yáttu maincóttu support beci kúze. Yáttu beci kúze. Yián loiyóre nizor loi hoti, channel or loi hoti. Yes. Añára ibá no gorí, kiyólla hoilé, añárattu nizor uore ekkán biccác accíl. Yes. Insánore bóle Allaye ekkán message diyé de ki, ze insáne añáre biccác goríbo, aññí ítarare biccác gorí. Toi aijkal maincé content zen tará nuwa banar óito ba ítarattú yián mistake óit fare. Ze maincé nize asóle nizore nize biccác no goré, ítara be zaiyóre hoódde añár channel ore ekka promote goré na. Aññí ítarare kintu kiyán ulda hoibálla buli hoitó saidde no. Ji. Ítarare yián buzáito saidde, tuáñra yián no goijjó. Kiyá? Sár me dekíba de tuáñrar channel ot zodi 1 lakor uore subscriber, ar noóile yá toba 1 lakor uore follower zagói de óile, 1 lakor uore follower or mazé foóñsi goi de óile, e sular mazé dec duniyar maincé ki óibo? Falana dosonattú promote goríyore dur goijjé de ere. Yián ó nizor fáñti ekkán ze nizor uore nizottú ze biccác asé, yián ó homi zaibo. Yiánor ekkán short example báiyain ókkol onorá saóiya, tuáñra hotá yián loiyóre motivate óiba de aññí acá gorí. Uggúa turgula ze sular mazé meçi kuri kuriyóre, noóile uor mikká uçé goi, noóile mikká gole goi, noóile sole, e sular mazé añára turgula íbare dekíyore ki báfi? Turgula íba eilla hom meçi kuri kuriyóre keéne mikká zadde, uikká zadde, ikká zadde báfi. Mogor añára akser ze sular mazé diyan goríyore sai, ek sátor bútore dahá zadde turgula íba nizor target motafek ziyánot za foré, yíanot foóñsi goi. Toi íbaye íbar motafek óde óde íbar zagat keéne foóñsi failló, yían óilde foóila cúruttu íbar biccác. Añárattú yó ze bái endúttu channel kúli, añárattú yían kéyal raká foribó de, añárar content ottu aré, añárar channel ottu aré, añárar biccác boro ówa foribó. Manúic íba future or mazé age zait fare, nizor dammán basai rakí fare. Ji, cúkuriya hás gorí onoré, ziín hotá fusár loilam, ín onoré cúndor zuab diyó. Yar bade añárar viewers zetará asé, tará iyót asé, video sairé bout kessú cíkit faribó. Tuñí ze hotá hísabe ziín ottu diya. Aññí akser saidé yían, ítara cíkok, aññí yó cíki. Tóile onorá beggúnore beci cúkuriya, añárar video saidé nalla buli. Óntole onorár lai endilla gom lage de interesting video ókkol loi aró muntazim. Óntole onorá beggún bála táiba, dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.